Question naman ni former Senate President Alan Peter Cayetano kung nga adamo gid ang nagatas ang kilay kag nasuya sa iyang masami nga pag-live sa Facebook. Suno saya daw kangay nga insecure lang ang mga ini bangod madamo ang nagalantaw sa iyang live. Ilabi na nga ginapakigbahin niya diri ang kamatuoran. Nagpahayag si Cayetano nga mas madamo ang nagalantaw kay Senator Raffy kag Erwin Tulfo sang nagligad nga tuig apang buking ang mga ini nga may ginatago nga mga isyu suno sa iya. Madumduman nga wala nagtambo nga mga senador sa Cayetano Block sa pila ka mga sesyon sini nga Hunyo matapos nga ginaresto si Senator Jinggoy Estrada sang nagligad nga Hunyo 1 kag padayon naman si Cayetano sa pag-Facebook Live sa nga mga tion. Meron din social media. Ba't kayo galit na galit pag nagpe-Facebook ako? Ang hilig nyo rin mag-Facebook. So sasabihin nyo, hindi, kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Hindi naman parating mas maraming nanonood sa akin. Bakit last year ba? Mas maraming nanonood sa iyo. Raffy at Erwin Tulfo. Problema, nabuko kayo na may tinatago kayo. Di ba? O kung hindi lang sa sarili, para pati din sa Malacanang. So, walang perpekto sa atin. But it's time for real change. So yun ang hiningi ko mga kababayan. Huwag po tayong susuko. Huwag po tayong manghihina. Tao din naman po ako. Si Senator Alan Peter Cayetano.